Aviation has been a very important part for the entire community of Aruba. It will continue to connect our island with the rest of the world, and it has supported our economy with millions of tourists over the last decades. And this milestone of 100 years of aviation must therefore not be surpassed and should be duly celebrated in all its grandeur. And together with our industry partners, such as the Ministry of Tourism, the Aruba Tourism Authority, ATA, the ANSA, the DCA, and Mr. Augustin Vrolijk as expert, we have formed a formal committee to set a framework for these events, such as our recent Runway Run, which took place, I think it was last Sunday or the Sunday before, I think. A great success. But also the ongoing coloring competition amongst the elementary schools of Aruba. And our next event will be the Aviation Expo, which will take place for this coming Sunday, July the 2nd. And Jurgen and Marilyn, two of my appreciated colleagues, will be providing more details about the event itself later during this press conference. Nos a haña pa Expo aki un permiso spesial di Directie Luchtvaart pa manera bo sa aeropuerto ta keda operashonal, ke men nos tin avion nan ta subi baha, turistanan ta drenta sali, ke men nos tin ku keda kumpli ku nos reglanan, na mes momento garantisá un environment ku ta safe pa nos bishitantenan ku ta subiendo riba tereno di airport. Dus manera ku awor bisa Expo ta planeá pa 2 di yüli, ku ta djadumingu awo, di 10 or di mainta pa 4 or di atardi, i esaki lo ta na tereno parti pasùit di bisa aviashon privá, kaminda ku nos tambe krea un environment, ku nos tambe ser un parti di plataforma di aviashon general pa e ta habri pa públiko. Alright, dus pa duna un idea ku nos set up, bo por wak ku kaminda hangar nan ta, nos tambe habri parti di fence ku ta separá airside ku landside, nos tambe hasi un landside area, nos tambe sera tur loke ku ta kara, bo ta wak ku fencing di Heras fence, kaminda ku nos tambe separá e públiko for di áreanan ku ta restringí. Anto, nos tambe krea un ruta kaminda ku e públiko por drenta paden. Kana bai abou, drenta den hangar. Nos tambe tin dos display areas. Un tambe ta den hangar parti pabou i un tambe ta riba e plataforma mes. Den hangar e idea ta ku nos tambe tin diferente organisashon ku tambe display nan kiko nan ta hasi ku nan tema ku tin di aber ku aviashon. Anto parti pafó nos tambe tin tur ekiponan i tur avionnan ku tambe ta available ku públiko por wak, hasi pregunta, kana den nan, wak i papia ku pilotonan, etc, etc. Di manera ku ya e informashon a wòrdu kompartí kaba, nos ta invitá e pueblo di Aruba, komunidat henter pa bin djadumingu awor, 2 di yüli, di 10 or di mainta pa 4 di atardi na e hangar di e private airport di Aruba Airport i bin ku boso muchanan, bin pasa un dia den famia i tambe eksperensiá diferente aircraft, equipment displays. Esaki ta un oportunidat úniko pa ta na e área di aeropuerto ku normalmente ta restringí, pero riba e dia aki ta keda habrí na e pueblo di Aruba pa asina bin eksperensiá e mundu di aviashon. Despues aki, mi ta invitá tur hende pa bin pasa un dia huntu ku nos i asina huntu nos selebrá e 100 aña. Tambe nos mester menshoná ku lo tambe tin flight simulator, despues muchanan ku ta interesá den mundu di aviashon, esaki lo tin ku nan por eksperensiá flight simulator, nan por, nos tambe tin photo booth, tambe tin hopi engaging activities unda ku muchanan por forma parti di dje. Dus nos ta warda boso djadumingu awo na Aruba Aviation Expo, konmemorando 100 aña di aviashon na Aruba, djadumingu 2 di yüli, di 10 or di mainta pa 4 di atardi. Ta bon konosí ku nos ekonomia ta dependé di turismo, turismo ta keda e driver prinsipal di nos ekonomia i nos a sinti ku e konsekuensianan ta ora avion stòp di baha na Aruba. Aviashon ta parti instrumental di nos turismo, espesialmente nos turismo stay over. Sin aviashon no lo eksistí turismo stay over na Aruba. Turismo ta dependé di aviashon i aviashon ta dependé di turismo pa e demanda i tambe pa yena nan asientonan. E último 100 añanan ku a transkurí, nos a nota ku nos aeropuerto a keda ekspandé, e kantidat di vuelonan ku nos a añadí, e kantidat di destinashonnan ku nos ta konektá kuné i nos tur ta sumamente orguyoso di desaroyo di pais Aruba i nos aeropuerto durante e último 100 añanan. Aktualmente tin 25 aerolínea ta bula pa Aruba. Nos ta konektá ku 35 destinashon den mundu, di kual 20 di nan ta for di Merka, ku ta nos merkado di mas importante i e merkado prinsipal. Danki na aviacion, e cantidad di conectividad cu Aruba tin cu e resto di mundo, nos turismo nos por bisa cu e ta asina exitoso y un di esunnan di mas exitoso den Caribe y sigur den henter mundo. Almost 100 years ago, on a Saturday morning, August 18, 1923, two U.S. Navy Curtiss H-16 long-range maritime patrol flying boats landed in the Paardenbaai harbor of Oranjestad for the first time, marking a historic moment for our island. Aviation in Aruba has been developing at a fast pace, with several key milestones and achievements. In 1934, Manuel Viana of Viana's Auto Supply Corporation's six-passenger single-engine amphibious aircraft carried passengers between Aruba and Curacao, marking the introduction of commercial aviation to Aruba. That same year, on December 24th, Aruba witnessed the first landing of the KLM Snip at the mud, at, on the mudflat runway in Savaneta. And ever since, we have been welcoming the famous KLM Bluebird to our island. Pa mi duna un splicacion tiki di Ban Serio, Ban Serio ta crea mas concientisacion y pone enfasis riba temanan manera medio ambiente, hospitalidad, cultura y seguridad. Pa medio di diferente iniciativa y programa. Un di nan tambe ta esaki cu nos ta haci conhuntamente cu AAA, caminda cu nos a yega cerca e muchanan na scolnan cu diferente tekenplaatjes, cu ta duna nan e oportunidad pa nan por participa, pa nan por gana diferente premio. Nos tin cu menciona si cu tin tekenplaatjes y tambe nan por traha un molde di un avion y nan por trece esaki dia 2 di juli. Ban Serio tambe tin un booth tambe. E diadomingo aki nan for di 10 or ainda te cu 4 or, caminda cu nos tambe tin diferente promo items tambe pa duna, pa regala e muchanan. Dus nos ta invitando sigur sigur pa nan bin cu nos pa nan por haya hopi mas informacion tambe. Nos ta hopi contento di forma parti di e celebracion aki nan como Ban Serio, pero tambe como ATA y nos ta seguramente contento pa nos por actua muchanan bin cu nan pintura nan.